Nyuam Hmoob maj noog noj rawg, noj rawg. Mus yog pab noj mas koj yuav tsuav. Kuv tsis txawj tuav me ntxhais. Koj txawm tag zog me ntxhais. Tag zog me ntxhais yog. Nyuam Hmoob roob niam nkauj ntsuab no. Me ntxhais coj noj me ntxhais. Aib tom no txawj noj, aib tom tsis txawj noj yom. Aib tom no yau, aib tom no txawj noj. Aib no hlob rau aib no tsis txawj noj, aib no ces. Ua teb ua khaub lig yom. Aib mas tej txawj tuam tiag tiag li. Yog koj tus ntxhais keej tshaj. Mus ua los peb sab tso tes no, no nyuaj thiab os. Saib me ntxhais no, me ntxhais txawj noj, tsis noj, tsis sab rawg thiab. Ob sab noj nyuaj, luag tias, tsis sab rawg xwb ces tais tau luag thiab yom. Ob sab tais, ib sab ntag. Noj ntag, ntxhais, ntxhais tej keej noj ntxhais na. Ntxhais neeg nram nroog thiab. Yug tau mos yog mab noj. No tsis yug tau mos, pog no cov pob noj rau yug, yug tau mos mab noj no. Tag los tiag tiag tsis. Plab tas li os. Ua nws lug lug yom, ua tsis sab rawg xwb tam mab xav ua nws lug lug. Lug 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 mab plab. Keej tag tag.